Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Гәдоуҭа араион даҭааит, имҩаԥигеит араион анапхгареи ақыҭақәа рнапхгаҩцәеи злахәыз аилацәажәара. Ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ Владимир Аҩӡба 80 шықәса ихыҵит. 2017-2019 шықәсқәа рзы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иоужьхоит миллиардки 40 миллион мааҭ аԥара. Араион ас еиԥш мҽхакы ҭбаала ацхыраара азыҟаҵоуп раԥхьаӡа акәны. Абри атәы иҳәеит иахьа Гәдоуҭа аилацәажәара мҩаԥызгаз аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аилацәажәара иалахәын араион анапхгара, араионтә еизара адепутатцәа, ақыҭақәа рнапхгаҩцәа, аиҳабыра реилазаара, акапиталтә ргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа, Гәдоуҭа араион аҟнытә Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Гәдоуҭа араион иазыҟаҵахо аԥаратә цхыраара ахархәара азухоит амҩадуқәа рыҟаҵареи, ашколқәа рхыбрақәеи аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылареи. Аилацәажәара ашьҭахь аԥыза-министр Беслан Барцыц дырҭааны ибеит зеиҭашьақәыргылара иаҿу ашколқәеи иара убас Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭамҩеи. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иусутә ныҟәара иазку анҵамҭа шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аиҳабы идҵаҟаҵарала, Инал Арӡынба СНГ аҳәынҭқаррақәа рсоциал-економикатә зҵаатәқәа рзы Урыстәыла Ахада Иусбарҭа адепартамент еиҳабыс дҟаҵоуп. Уаанӡа Инал Арӡынба иааникылон СНГ аусқәа рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа абжьгаҩ хада иҭыԥ. Еицырдыруа ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Аԥсны Аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәаҩ нага, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба 80 шықәса ихыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган аконференциа. Владимир Џьамал-иԥа еснагь Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых дазҿлымҳан, еиҳарак ахшыҩзышьҭра зиҭоз ахҵәара иақәшәаз ҳџьынџьуаа рҭоурых акәын. Иара инеиԥынкылан, 20 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс Ҭырқәтәыла аус иуан. Уи аамҭа иалагӡан инапынҵақәа рынагӡараҿи амшын нырцә инхо ҳџьынџьуаа реидкылареи азы аус аҿы илиршаз маҷым. Сызнысыз амҩа мариамзаргьы ҭоурыхла ибеиоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахь сымҩахыҵра сыԥсҭазаараҿы насыԥ дук исзаҩысахеит. Араҟа сыԥсы сшьоит, иҳәоит аиубилиар. Ҭырқәтәылантәи саныгьежь, иаразнак абра сааир акәын. Абра иҿыцны, сҿаны, иацсҩызшәа, иацанаука салагозшәа схы збо салагеит. Избан акәзар, аԥсҭазаара абра убыс иҟоуп, даҽакала еиҿкаауп. Абри сара источниковедение ҳәа изҿу аҟәшаҿы аус зуеит. Убра санаауа, чарак ахь сцошәа, гәыӷрак ахь сцошәа, убас схы сақәгәырӷьо саауеит. Макьана схы-сгәы ақәымӡӡацт, абра сшбааиз сҳәо сҟамлаӡацт. Владимир Џьамал-иԥа иҳәоит, иԥсҭазааратә мҩа ҿыц анысра иқәшәар, уи дшазхьамҵуа. Сыжәлар ирыхәаша ак сзыҟаҵазар, насыԥ змоу рахь схы сыԥхьаӡоит, иҳәоит аиубилиар. Сыԥсҭазаара зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа аҭырқәа, абри аурыс разочарование ҳәа акы ыҟами, аҭырқәа ԥшьман ҳәа акы, ԥшьман сахьымхәӡеит сыԥсҭазаара. Сара ус сгәы иаанагоит, аԥсыуак иаҳасаб ала исықәнагоз, исыхәҭоу амҩа санысит, уалс исықәыз ҟасҵеит ҳәа. Уалс исықәыз сыжәлар рыбзиабара, рымаҵ аура, уи Ҭырқәтәыла сыҟазма, апартиа аус азызуазма, ҽак ҟасҵозма, ҽак ҟасҵозма, ианакәызаалак саԥхьа иқәгылаз адгьыл аҟынтә сшалагаз, аԥсҭазаара сшалагаз, дунеихаан исхасҵомызт. Аҵарауаҩ ииубилеи аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аконференциа ааиртит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Иара иҳәеит, Владимир Аҩӡба инапы злаку зегьы шицааиуа, ауаажәларратә усзуҩ иаҳасаб ала илагала шырацәоу. Ҵабыргыҵәҟьаны, Владимир Џьамал-иԥа аҩызцәа бзиақәа реиԥш ахьӡ бзиагьы ирҳаит. Ирҳаит уи данқәыԥшыз инаркны ҭакԥхықәрала аус ахьиуаз, аҵара ахьиҵоз, иуаҩра, ицқьара, иҟазшьа, иԥышәа, иџьабаа иабзоураны. Аиубилиар ихьӡала Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Шәара шәеицырдыруеит аԥышәа ду змоу напхгараҭаратә усзуҩык, ҵарауаҩык, дипломатк иаҳасаб ала. 1967 шықәса инаркны, 1991 шықәсанӡа шәыҟан еиуеиԥшым аҭакԥхықәратә партиатә маҵзурақәа рҿы, ареспубликатә партиатә еиҿкаара амаӡаныҟәгаҩра аҟынӡа. Ҷыдалагьы шәџьабаа адуп агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», акыр шықәса аус жәуан уи аҟәша аиҳабыс, аредактор ихаҭыԥуаҩыс. 1994 шықәса инаркны Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнак гәрагас цҳаражәҳәаҩыс аус жәуан Ҭырқәтәыла. Уаҟа ишәылшаз рацәоуп аԥсуа диаспореи Аԥсынтәылеи реимадара амҽхак арҭбаараҿы. Ҳажәлари ҳаԥсадгьыли рҭоурых аҭҵаараҿы рхатә ҭыԥ ааныркылоит шәыҭҵаарадырратә усумҭақәа, шәышәҟәқәа, хыԥхьаӡара рацәала шәкьыԥхьымҭақәа. Иара убас аԥсуа журналистика аҿиара иалажәгалоит шәыхәҭаа, зҿлымҳарыла ирыдыркылоит ҳаԥхьаҩцәа шәара шәпублицистика. Ааигәа ишәанашьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Шәыҽрыԥсашәтәхьеит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи. Ирацәан адныҳәаларатә жәақәа, зегьы еицызгәарҭон Владимир Џьамал-иԥа илоу ауаҩра аҽакы ишаламҩашьо. Владимир Џьамал-иԥа, абар, 80 шықәса, уи уеизгьы-уеизгьы ирацәам, аха егьмаҷым, дааҭагылеит абри иԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, еиуеиԥшым ахҭысқәа, еиуеиԥшым амаҵурақәа зегьы ибаны дыриааины. Иахьа ишыжәбо, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус иуеит. Владимир Џьамал-иԥа аҩыӡба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз аконференциаҿы иҟаҵан акымкәа ажәахәқәа. Урҭ рҟны иазааҭгылон аҵарауаҩ инапы иҵихыз иусумҭақәа ртәы. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаԥҵоуп даҽа гәыҳалалратә еиҿкаарак. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа, абас ахьӡуп адкыларҭа ҿыц. Аиҿкаара ахықәкы, аҵаки ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа руаажәларратә кылырҭахь имҩахыҵырц рылшоит еиуеиԥшым апроектқәа змоу ҳтәыла ауааԥсыра. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа иажәақәа рыла, урҭ ирыдыркылоит апроект аҟынӡа инаӡам аԥшьгарақәагьы. Анаҩс ирыхәаԥшны аус рыдуланы апроект аҟынӡа инаганы ашәҟәы иҭаргалоит. Эти проекты будут нацелены в первую очередь на воспитание идеи благотворительности в обществе, продвижение каких-то высоких целей, а не развитие экономики. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ Кама Гәаԥиаԥҳа иазгәалҭеит, актәи апроект «Агәыҳалалра ҳәаада» ҳәа хьӡыс измоу аҳәаақәа ирҭагӡаны адәқьан Аҟәа Маркет аҿы ишеиҿкаау агәыҳалалратә кәакь. Араҟа иҟоу афатәқәа, мамзаргьы егьырҭ еиуеиԥшым аалыҵқәа хәыда-ԥсада ирыдгалоуп зсоциалтә ҭагылазаашьа цәгьоу ауааԥсыра. Ари акәакь есыҽны ихадырҭәаауеит. Ацҳаражәҳәаҩцәа агәыӷра рымоуп акәакь ахарҭәаара рҽаладырхәып ҳәа агәаҳәара змоу зегьы. Кама Гәаԥиаԥҳа илҳәеит, мчыбжьык аҩныҵҟа ари аҩыза агәыҳалалратә акциа шеиҿкаахо Тҟәарчал ақалақь аҿы, анаҩс Очамчыра уҳәа Аԥсны егьырҭ араионқәеи ақалақьқәа рҿы. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рофис аартуп абри аҭыӡҭыԥ ала, Пушкин имҩаду 16, абизнес-центр Гәдоу Плаза ахәбатәи аихагылаҿы. Адкылара мҩаԥгахоит есыҽны 8-ахь инаркны 2-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа аҵараҟәшеи акультуратә хани реицхыраарала аушьҭымҭацәа ирзеиҿкаан ахәылԥаз. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Гәылрыԥшь араион иаҵанакуеит 13 школ. Сынтәа араион абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгаз рхыԥхьаӡара 139-к ыҟоуп. Есышықәса аушьҭымҭацәа рзы акультуратә хан аҿы имҩаԥыргоит ахәылԥаз. Убас иара сынтәагьы аушьҭымҭацәа ирзеиҿыркааит. Ицәгьаӡам ашықәс ҳаишьыз, аихьӡарақәагьы ыҟоуп, иҳақәхазгьы ыҟазар ҟалап, аха агәра исымоуп, абарҭ ахәыҷқәа сынтәа ашкол иалго, шьаҿа-ӷәӷәала раԥхьатәи аԥсҭазаара иалагалап. Гәылрыԥшь араион аушьҭымҭацәа рҟынтәи иҟоуп Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Ашкол 4-5 ҳәа иалгеит 52-ҩык аушьҭымҭацәа. Араҟа дара рнапаҿы ирыҭан ашкол ишалгаз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Убри иаҷыданы ҳамҭасгьы ирыҭан Аԥсны аҭоурых арыцхәқәа ртәы зҳәо ашәҟәы. Ахәылԥаз иаҭааз аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит. Ишәылаз есымша ауаҩра, ишәмырӡын шәыламыс. Еснагь пату ақәышәҵала шәҭаацәеи шәырҵаҩцәеи шықәса рацәала ишәыдырбалаз аџьабаа. Еснагь игәцаракны ишәымаз шәмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, алшара дуқәа, анасыԥ. Уарчатәи ашкол иалгаз дреиуоуп Инал Тарчуа, иара иаԥхьаҟа изыԥшуп имаҷымкәа аԥышәарақәа. Урҭ руак иаарласны иҭираны дыҟоуп. Инал дҭаларц игәы иҭоуп афилологиатә факультет. Иара иҳәоит, ҳаџьабаа идызбалаз ирҵаҩцәа рааԥсарақәа шимырӡуа атәы. Даараӡа ҳашколгьы гәхьааҳгоит, иаҳҭахӡамызт алгара, ҳарҵаҩцәа аҵара ҳзырҵаз ирзеиӷьашьар ҳҭахуп аманшәалара, агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа. Ҳара урҭ ҳахьыҟазаалак ахаангьы иаҳхашҭуам аҵара ҳахьырҵаз, ауаҩра ахьаҳкылыргаз азыҳәан. Ԥшьаптәи ашкол даушьҭымҭоуп Моника Гогиаԥҳа. Лара лыкласс аҿы хәҩык аҵара лыцырҵон. Урҭ зегь шыгәхьаалгало атәы лзыҵәахӡом. Лыблала иубарҭоуп 11 шықәса аҵара лыцырҵоз лҩызцәа гәакьацәа рахь агәыбылра шлымоу. Лаԥхьаҟа лнапы злалкуа азанааҭ аҳақьымра ауп. Ари амш даара иду гәырӷьароуп сара сзы. Хәыҷыкгьы сгәы снархьуеит сҩызцәа ааныжьны, сырҵаҩцәа ааныжьны абри ашкол салган сахьцо. Аушьҭымҭацәа раԥхьаҟа ишьҭоуп амҩа лашеи аибадырра ҿыцқәеи. Аха ихадоу акоуп, аҵара иалганы рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз аҿы. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иқәгылараҿы иҳәеит, аушьҭымҭацәа ахьыҟазаалакгьы рбызшәа рхамышҭырц шахәҭоу, иахьцалакгьы аҵара дзырҵоз рырҵаҩцәеи дареи аимадара рыбжьазарц шахәҭоу. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа шыҟац еиԥш иаанхоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр, 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 19 градус рҟынӡа ишоурахоит, аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 16, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 17, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 26 градус, Тҟәарчал уахынла 18, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 18, ҽынла 27 градус, Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 29 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ашьыжь ақәаԥсаҭа леиуазар, ҽынла шоурахоит. Иахьазы абри ауп, шәлахҿыхыз, шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.